Sonidos que hace tu coche cuando está mal. Si escuchas este sonido, cuando está cascabeleando tu auto puede haber múltiples razones. Puede ser que las bujías no están buenas o hay que limpiarlas, como puede haber carbonilla dentro del motor. A ese nivel llega y eso es lo que hay que determinar abriendo la parte superior del motor. Si escuchas este sonido, las bandas de distribución del auto o las bandas de accesorios, a veces las bandas están sucias. También puede ser que están mal armadas o armaron mal la banda y por eso empieza a rechinar y a hacer un sonido constante mientras el auto está funcionando cuando son las bandas de distribución. Si escuchas este sonido, las pastillas de freno cuando ya están en su límite de que hay que cambiar empiezan a chillar mucho. Si tú no le tomas en cuenta y no le paras bola, vas a tener problemas de que vas a rayar el disco y el sonido va a ser cada vez peor. Si te interesó esto o cualquier otra información sobre vehículos nuevos o usados, con mucho gusto te ayudo. Y si es que crees que estos sonidos son diferentes y tienes otra percepción al respecto, estoy para escucharte en los comentarios.